altidin ta hera to kodi weekend dum albato nyadi même be jang wojang hal nyenen ka ni din tarantalla nte nala melam benala na sumo dam dala fonni kilo alsi masoudou la jeunesse khaju belalla parce que atelle musininti atelle kini sini alfaluti atelle be satir la sabatila atelle be kala almamolti atelle be kala sati kitila lalti atelle be kala sati sarya la laluti atelle be kala sati mansulti ko mo sawa yo mama na be narne ni wo be narne ni ala sonta inshallah na ko matale na programme be na tema ni ala hala ni inshallah hal konton je tahalale directement ne men man direct soto akola wul sena alame ni al hala ni mbesentano bayda na kumolu konola bafalanko a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. La paix et réconciliation jama ke ana musolu khana futa hal konton bi wuranyina barinya controla misilime ya controla tigininta ya controla famaji gobe control mento contrôle même be khalisari nasumo hadi khasiya contrôle beti contrôle ni xam ko contrôle la se barajo soto la mutarla al finance barajo soto wala mo baram misil molo atel même be ben sakala jamba fala dien ka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mental jang ko xanyo xam matili ko xanyo na lo silo kan silo même siratal mustaqim siloti c'est dunia en sotanya di manfu alkiyamola o me fo non dalon nal ko be do aliye menisen accompagner jan kene wahto pe e me kori e bitimina diari ala mon ni si mayala ala mon ni jato kende ala barga mena la kuma la fonnin ke liyen nabi mena la hafo mo yen ko ngalimaniya ni limaniyata ise silan ala lenya ala menna hida ka telbi fakhala ise silan mo wolenya mo hola silan hasilan ala nya ni hasilan mo holunya ko kilinte bar ise mo doje atese silan mo ho nya menna ame silan ala nya wonya hakke mo ho dulu beta mo ho dulu kumata ben ala sumun naliya ndel mo dinneti na jahanga yayin kunun ndel mo dinneti nga kudolu jiay tole meni kata hima sodu nyohonna malgré mo kurngol be kirin kabrin tuma jama mo kurngol be kirin ne dunia kono han dunia hawuli fana mo kurngol be kirin ne bar mo kurngol ni mo fantu bawul tartale jama wulu kono mais mo li hila mo yali ke hila solidarité li ke contrairement bital même fo la lien folo mba fo la lien sito nyang al hala vum so le falien mo na ta kuma do safe jam même mo sito in na règlement contraire ti
akhante nani ba ou be atata commentaire da do la kuma fuba alisa ni ahakilo wotu nyonna ate kuluta wonyale adaji golo moti ani wo be fakala le alme abona abulu aliso tuje woli be fem fem fala hini la baro fo wo me ake comme me continue ni alhala nyini nde sanji jalta janten hafata telu mo ko sobe dodula alla soutien la wala hakem bejang hansini nga korosilo menke jahanga ya kono na bahatol to mbena la nga don di nya sifa telien a telephone ni kelo a telime musini na dimilalti dunia mo haki fanti e khalimaneya e khasilan alanya e ha mo be bunya meneni bunya ru hakan fama jigi mo holu bi mbe kumala kana aita mo holu la ko tonyogo le manyi tonyogo akata femfenti tonyogo ala nin tonyogo tungonte parce que tout moment na tonyogo yin altala ha fan kumandiya nyimma atafan ha isho bole tonyogo la altala donc mbata don ha fu ko tonyogo mo masila fenneti atebe masilan dinne ni daji gole mo tonyo groti parce que ko kume bato be conseil men di lima ishobo tonyo gola kunu ni tramba tole B2B ihi sobo tonyo gola parce que tonyo go anene man dia mo hola isembo bunya ta nyawnya hari ha jamano le mara ni kata tonyo gin tungoti asegua ilale mo hofa nanga ki fanti est ce que nata dunia jan doronne hana tentum ihi law hato ke ni diala e ha faga e ha ta ya ala taraji ala ha fo yanko bienveni non surtout ni kata misilimoti ite butugun taharan silo le na beje alquran on nata mente hadith on nata mente lon na de ba fo kanyen shuwa nin tilo altala ko kata se soto silo indala ako koni hasilo yumbula sila kurun le muinti inin sentano le benyo honna ni shuwa le benni alaha kata alaha baro lumuta men be karan kan alaha karan alaha la karan allasi men be baro la alaha keso muta fonin kelu alwuli nga keso muta bi ni hanna jahanga ya la saha men be tam bilang bi na réseaux sociaux lula ça fait honte ako be ma maluri betege mais alhamdulillah mo holo be kerin ne men haja hangolu long hanna comportement long ya ngol ko so be fato ko to nani e bala ngani hollo ne jahanga kunda mo holo son tale jahangolu ma ini hisigi ini tahamata ini hakushiya manduke o alfa dolu be kerin nabi bari mo holo fanan be kerin bi menu bata jahangolu je mo man jahanga ya lasilo long wolunya bala bi me nyohon do ya nin ko lu men bela aboli en ko jahanga ya betenne msafalian jahanga ya ntendi mfana mbele ko siebe amo ko kurun lu bento amo ko sombe lu bento fanto bali bento famma jigi mo lu bento ala nya silam balu lu bento mo ko men silanta ala nya lu bento mfana betenne kabri dunia data nyene be keri sate be me ke no mo kurungoti jamano be me ke no mo kurungoti bunko no be me ke no mo kurungoti mo se kurunyale mo so be khaboito mo so be yale mo kurun khaboito nyende be kiri mbargalu na fata fin nang che na fali njang ngasala ni memba ba ka ta goditi goti
wo me godi nyini mbutugun wo si sigi ababa la godolema na baba banta lumenna ababa la godi toho ate bisigini wolema isajele o kolo soiro godi tigi badjo man ni kolo soiro be sikiri na Afrique bi par rapport à Europe tibabo jang na kata godi tigoti a dinge fanansi katale hilo ababa hamenke ala ko koho la sabati asala ko imbekele ababa la fenga hajuman tarala abalu ase keso le mota par 80% Afrique ni ha même isa mele ko imbaba tara mo godi tigi baleti sa tara te kata ke din kuroti hisi ga baba la ko luma wala senati nyala mena la fola lien jang ha fo mo ni mo la sutuya wo mi ke ki ko me mo sobe be nyame ite fanam be kala wo nyale nim mem baba kata londulati nim mem be mbakata londulati wo se karanga bula ase ko be bula hisigi ababa la karanga o bi abemba la londoma ko le bate sambala fani ale muiti e bi fanya manene la wala hake wo fana bi jahangul to wo be Afrique lito fatafinna le muiti ndaji go le muiti ni membe aba madiata ubi atata madiata ubi ala mhodo madiata wo fanan si sigi baba la madiala ma ubi abemba la madialo ma ko batate wasa hadin kurunya mutabulula bisigidi mbaba lu toholula bisigidi mbemba lu toholula bisigidi nasate lu toholula fem fenna se sate la avancer sem fenna se mbaba lu la barakendolu mbemba lu la barakendolu na sa avancer ha progrès ke barakendo woluto nsen wasu wo ko le la ha petinya ha ke din kurunya ni kuma n'importe quoi ti mbarnge nalum be keso mutala alin nga wudi nga keso muta manamano bantale dunia kono nyoho masila nga bantale dunia kono nyoho nyamane ne bantale dunia kono bantale woto nga wuli nga bara nga keso lu muta nga wuli hafon kom fana mbata jidi ndinge wolu nsolu matili nyadi nyi bo sentano bulu ala ko agression ni sentane ko ni dunia dinya ko imbe mutar nyame nga kata ngan dingelu nahani mbe dunia ko imbe la dingelu mu témoin direct leti idinga nyabala ibe dohoyaro la idinga nyabala ibe nanero la be nyonna alfal dohoyala be nyon babal nalla dingeli nyala mamar ngeli nyala ka fuñu xolu nyala quel exemple moho ni hajen kalim be keso mutala nga keso muta moho ya fem fenke emeti go sene ya hat ke sene la ki be ka bole talaji ya hat go sene be ti go le talaji billahi ni man keso muta ni man keso muta hari sebo kese ke la wuli kilin neto ite be kala kese kumta balo doron neti na hidiya kuma saho manin suoto inte kala fusi to fo kese mutabalu bi moholu to totale dunia nto men hafangalu soto bi conseil mo monten ko ngambor to nyogoma mun nambe mbor la to nyogoma parce que atenene man dia mo holela nsena exemple siamanti jang bi men ngai ta khafo ko ni men na baro mo to nyogoti hi so bo to nyogota hafo ko mbota janna le ni hakilo bola ma womi sauver ani samba jango jang ni mo hola bo mo ni mo ho hasutia ase mo ho kisi dunia en ko jonga rasulullah si muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam muhammadu rasulullah jom baba hasi jom bimba hasi jon na bunkono hasi jon na habila hasi
rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Afandi nolo bo Abu Talibati ala la ke Muhammadu rasulullah la ke ala teroti ha hayta dunya be la ka ha Muhammadu kanile Abu Talibu yimfana nyimma fan dinneti nyimfana manna ke mo fushiti aman ke muslimeti barahilo ha Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam khalafasa o man kisi ala man wotuje parce que kani rasulullah baba mu na hakilin fa hakilin alati ki mo famille ti ndi en fola nyenne ala kon kon nga keso muta nimbe keso muta la nga keso muta nonte wo men joti ndena men to khofo ani alla kila sallallahu alayhi wa sallam ila sutiya be nyame alla kila keta baraken de la menta nen man ku kurunke ala hakanne no ho tuje rasulullah la kola mais est ce que ha tuleji ama tuje oto nga keso muta wo fanan kola Abu Lahab wo fanan men joti rasulullah la famille bari wo kata mo kunna guleti aman kunna dia han soro bota min na ta danka soro habo min na ti fa ndi danka itel dummo ala la kilati aman kuno wala koto ala ma fangala parce que ala ko hamme ki habara men na rasulullah na ta menti ala kayen ne ko si la famille ma afoyen ko yinnamo ni men sonta ini wolum ni men manso ini wonte fonni kelu ali keso muta ali nga wuli nga keso muta tali la banta nyoho nyama nene wonte dunia kono wo bantale ni men malala no isaye suwa ni tilo isaye ibe korila le parce que nje wato mento alhamdulillah rabbil alamin mbeka wando la mela suwa anintilo nin kon ka wando meni be mo ma saba kan to nyakan ma fo meni be godo nyini nato de ma fo mo meni be kudo nyini nato fama dia nyini nato ala mum ben sahabma Abu Talib anin Abu Lahabi wulu la banta nyame idunni rasulullah mo famileti isalon woma hafo konim mo ikata femfenti hari ikata ala la kila lati sallallahu alaihi wasallam jana alla kila la kulfo mo tarta afalu kono afandin kono men man kunna dia soto parce que ko alla kila le mo kina mo famileti obiji mo ko telefona felenti min ma fa ala famille fananti wala muhammad jatati hamjata wo men joti anin usman ibn abdul talib wala fanan kata misli moloti wala kunna diata le mo ngake kunna diata parce que ya muhammadu rasulullah je anata ku benti to nyalamu ha to nya swasi woto ni ha to nya je abi fola membe to nya fola hari man wo la saha nin to nya ma je kandi na be men fola ni nya ma nene kumante to nya ta ime regrete janga sati lo khasiya par jahangol man son to nyugoma malgré to nyugun tumul tartalento malgré ala nyaslam balul tartalento malgré nakarlal tartalento malgré men hi la force la bara nyimbe bayitala len na khafo hari keta munnetin sembo tartila nyawo nyan sina wo mo ko dol tijan sai men ha sembo soto e ha dunya nyi mara barba keta to nyugole kan amanna ba jonse ke fanga mati dunya en kono jang hafirawuna ji
firawuna aha sembo sotole sembe ba wotu mo woto bare atkata to nyigilati to nyogo le hala ko tinya firawuna hakata to nyigilati akata to nyigilati nyadi Musa alayhi salatu wasalam ala Musa kiya kanne para be takala jeto men atakata kanne anin bunya anin guliya wala haken safonna karamo liye e comme dalta la nyame e khala shiro ke bunya kan anin guliya kan nim men ngata salamu nim men mata salina Musa ben ala firawuna kan lu menna amanna firawuna kan ko ka hana tubi amanna wo fa wonte wotu bona amanna kan ka bala tubi la ana ta firawuna kan ne ko e halene ben kala yo mbari nga meni di bulu wotu mo ho si wuli le babulu abila barakan to nyogo kan inte domus anti la balula nyimala abi ya hankatarin mo ho libi fakala bulu ala fushin tato atela objectif momenti wo hake doron e ko men nyaba la nyamen na to nyogo be kirin hansini mo ho libi la wole kan hasino ho kan to nyogo kan ni la baru la bula amela ba Musa to ho faye a folo bon a sonta a hibula bari sentano wultal nyame nato alana fantoba ya wultal nyame a habai ako ko hata hi nofi bar wala banga mandiala de Firawuna to nyowolo hake ba ma yele matati wotu moto tellement que sembo bala hafafan ka fa hatale o fo o manke kundinti fo altala khate fure labo khayita moholula alko khalimaniya ka fa hatale e kha fure jeringe inata limaniya ka fa hatale kurunya manyi bar Firawuna o men joti ni hala sahabi dunia kono insa me konte bota Bilal la famille Musa Hamjata ise mo ho ni be me ko bota ni to ise jon kamme kata bota Firawuna le to kata la descendant ko Firawuna le matal de ise jon kamme ni katam ho kurunti altala na hi bali asi bali ase dunia ko be ko dula ime mo ko wala ko mantinya to nyogo la haki ala ko tinyata ali nga to nyogo bulan na bungolu kono ali nga to nyogo bulan na satili kono ali nga to nyogo bulan na habilulu kono altala ha fan kumandi ale to nyogo la ni men na baramo abula mo ho kana ki tarali la fananti e kana ke sadahadomu la fananti ali nga so boala ase ko matinya le ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalonna Allah kuma walta sagilaja ako ha ala taala tara ako kat abulo hatu santo ala ko abulo setu santo nyame dia na abulo betula koto wo momonti hake sor lati brakana kala mutar lati wole munafang habo bari ite bala mutakanne doron e ho ki la fama diati e ho ki la kallanke yati e ho ke ko parce que kon tele munyinti e bi fangala tinya kan wonya imam ba kalama a petit feu alen so tout numru la banta nyadi akata toni gilati ha falla ala pilasi la aha fankili ko ala le mati anin annabi la Ibrahim ala da ko le benta bari to nyogo la hake ala banta la banku jahuya sitama alin sen hakilitu to nyogo tu nim musulite maba nin dingal tema ba nin na habilul tema ba nin na satelu tema ba nje nyim folale après mbenala vive nyantel dinding korton tel trambe vive kan harmonie lan na satelu kono nyame wotu mo dinding libije sungutu dinding libije mo ko be bije be belari ni honkan malgré to njugun tungol be sate nyim belale
par bo holi hila mo ya lu sambale amanke nyohon do ya te amanke nyohon naniti wala kata jahangol la qualité tinin qualité be da man siya dol tifusila annabi la ibrahima almo nemo jillama o fana na baba hasutle de mo ho wulu fa altala kayen ka tero annabi la ibrahima altala ko mo ho men ka tero akatata baba la ko la fa baba se na tonya silo kan ababa hiban ababa keta tonyo gintungoti mo ho men kata ala tala tero ti ala tero parce que Muhammad tanjana kurawla nala familu mo ho men la kulu tinyata wala famille o kono la Muhammadu rasulullah la famille kono odumu ala la kila alati jonsena kuma kuta fonte yenjang wala hakali lon al kawandila la me ala ko alali man ha sabati ala ko al habla tonya silo kan ala ko mo holu kan al nyama boku bakka annabi la ibrahima awulufa altala ko mo homen nyen kon tero o baba man kisi amanke muslimeti amanke kunna diti ete be mumma kono ndi ete bulo be mumma e bulo be mumma e me to nyamuta e me sile kendo muta e me alon altala tero momenti membulata ala siloko hakila meniki hasilo lu itanna ko nyinne musiloti ni bulata yinko nyinne musile kendo ti ni bulata yinko janna ko nyinne musila kurngoti ko fanto baya manyi takubure ya manyi ko nakaro manyi nyinne mu nyim fempe na ko ka manyi ni hayin ki la baroti asi dawlo tinya asi la darjo tinya asi ke mo hon dingeti mo ahmen kana fanyen na hi jato kama kanu te mo kurngole iso wala mo hadia fanyen nyamenna na ko kite ni wo mankan amman fishin nan ne tayen ahmen nan na fanga yen mo so bente iso bo mo kurngole mo faninke lonna libata yin foje bata sagi hafo anabi lay luti o fana ala dimbaya amusu nonte anabi mo ha muso menta est ce que wala ko tetina bar wala ko tinya tale o xale gi tale e xana nuhun kan o fana dinge wa mo keringe e ha dinge convaincre adinga man so yelle la kulun kono wa mo shi ta jandoma fayda ababa haje kabi dala kasla alay altala kayen ki dinte ki dinte nako ka dinte yelo ma fa la wonte de mais a dinte parce que silo men lata o koto adinga mambula ko woto silo men lata nkoto la khafatan bela alifala mbela kebala mbela nyato ngola ni wolo Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallama ngam holu bunya ngam holu guliya na be bendin dino le mangani nen karoke wo tahata silo menna alinga kata fonse silo lu fahamu alinga kata fonse lo silo wolu kan nga nyohon hakko matanga nga ke famma jigi mo hoti ngana ke fanto bati mbarngelu nyende ben nyen kayin dolu faliyem mo holu la kuoto meni keta mo holuti edin rasulullah al-hasutu ni annabi ibrahim al-hasutu eni luti al-hasutu enen nuhu al-hasutu ila famille lemu mo mel la kulu tinyata idungal lemu doti ifandin lemu doti ibaba lemu doti ulule la kulu tinyata iketa kunna goti altala mi tudie ko parce que ko abetam ibaba lu swasi ou bien ka beti dingel swasi kai ka teroti wonte ki comme gouvernement parce que tel mo premier ministre ti
nga parcelle jandani danda sabo blema par entel mo min sirti ibe tambila justice la ngala diela al tala ko ontonya ibe tonya le mutale hakke so le muta ime ta to nyaawo nya wahati le bala te to nyogo betenne wahati le bala sembo soto ko firawuna fanga ko numurudu wallahi billahi tallahi wahati le bala se banne ameta nya ame me fanga se banne to nyogo manyi mari to nyogo manyi e hala saka ninti babol je vive kanyame mbena la exemple leti men nga itan na khafo ko to nyogo ni men na baro mo iso bo to nyogo la be halo ni occidentaux li nyamen na afrique mo pays leti fenge be ben na ressources be ben na fenge be ben bulu je milliard wole ben telle be dunia la sigrimbi bar na nganne jahu yaman tel fanga folo na nganne jahu yaman na hasidi yama na sati li kono bem fan siari nyokonti na bungul kono bem fan siari nyokonti c'est-à-dire mba sifaje mohamed doro ma fanno mohamed doro me ku keno afanye me mesendi to ben no me mobili to ben no me fuske no fo xam farti ñu honna wala ke me don no haku kilimuta wala hake mo na dun tantema ise mano me to jogo manyi munna to jogo manyi tibabo ni tata ise na fenga men betaji ni halagne mbe lagne exemple tala boxiti men bije kabrin telman soto boxiti teranga nena mansi luula betahala teranga wala wayasi wo mu fongoleti lagne bi source fen men betambi kanjenu ressources men be lagne na be exploiter la pleinement intel si man kan na la jam mbe barlan se no la haremi tout se no la 200 400 500 euros se no la ha touché karum harinte barla e comme hada fi taram be nyamen na jela ala mo se godo so to harinte barla bar nganne jaxu yani kulu hake nyante me nyadi bar margere altala be kito la kan nyabala altala be kito la kan nyamen na be nyabala so anin tilo amerika la sa tilifulo fonyo ba men tegeta je alman sa te mumbe je sa te khabu mal minto munde sa te mume ni haja se kiyan ko duniya da wulita to nyago manyende bari e se ta milliards men tan na jamano lukan hantel tu problème to je ha girimbo la tugun kun naje hanay fanke ki iben de ma kanne iben to nyigi kan altala be sede yaru woma marnge ni na tati ise bungo lulu ala ise silolu warala ise pon lulu ala su killing altala sena jibati na dum tasate kono ha milliards men tambulu la je wonya han makalabante ala han to nyigala i hol baro menke su killing sen naring jie sen naring ha milliards tinyama isa je su killing fojo ba sen naring ha sa te be nya ke nyonto ise san killing ketung e betala milliards il tala mbulu je tung hanaje to bentung unna me karo sangati isa je fojo ba sen natung al tala betenne mohoni ala me kele ikata kafiriti ikata misilimeti altala le ko to nyogo manni nyabo to nyogo le la moholu ba ki kan nyogon na bari altala be kito la kan malon fon ba kalama fon ta kalama malo woto ale nga nyohon do ya bula ale nga nyohon nano bula ale nga keso muta nga kata ngandingel toben ani mamarngel toben nyohon kano kan nkeni manigi nyohon honnon te yala bi ntahanna funnin ke yake sate men nga jam sate men lon khasiya sate beti wala mo tubati ala mo nyasuma la al musabu nyuma bulalamma al mo kisse sabu joxuma nkolon ko ala mo nyasuma di lamma mbolo foka ma fo ala mo nyasuma la de ala mo nyasuma di lamma parce que ibeto nyamutal doron ise nyasuma le soto la paix du cœur
para me soto kalabante ya ka me soto nyohom masilanka ni ko ki hamo hol lasile hamo hol gijate go sala bay talema ibono mako sun fota sunko gijate ge ku banta mbaranga satelu mon trambe mutarin sate yino lulula sate wo sate jahanga sate wo sate parce que ngan tale lo ben tale fo kan si do lu financier na itafo malgré mo hol be kerin mo kurmo be kerin nen na bungol kono na sate li kono na habi lo lu kono wol be kerin ne même be sate men na be hi la mo kurul lonne be hi la mo sobe lonne be hi la fanto ba lonne be hi la fartila lonne wotombe men fola mo holien nga sabari billahi wallahi sabaru le honte sandanto en ntelu ndin tambita kudolu kan nin konkon ngam bulo kudolu fe hari poste ke hakudolu jabi satra akri men be jenna sahala men na saha misilimo la baro manke hamho humilier hamho la mali hamho jarabilla wanye hamho la jarabu wanye hatorosita moho jarabi kan kamma ala ko ngana la kula dunia koto wole je mutarin na wahto nyiddo nse nole ntendi njang ngake ki ko mo dolu be nyame nda ben sagoto camera ben sagoto fempem fotamma ngano nga befo bare ngo tunga atuje ko mo ni hila kudi alama ala temo man salete to nyogo mani histoire ko ne be mo dole la ko fo kam mo so dole mo lonna le bijantuma do sana développer nyen jan tellement fongo masake dole hala luolo hala bunya betege hakumba dua fenge atata tra mo ko ton ngala mo ko ton ngala dole la bum banyak kanya karanga bije aboto abala luolo sa hala jebe ke nyari bunni ngay be nyaka jakarin de mo ko to le bije bara akoko jong na fongo moti e kayan ko mo ko to dole bije ko ki ha aboji to nyogo kam man sake hakka belara fanna abata luolo godi balula e holela non na nyaka nyako bote ha boje ala ko kela vila la fongo se benyamen musko to nata aga taray batala jela boy atorota nyamem fola mo holien meni be tulun kan tonyo gola meni be tulun kan fanto bayala billahi wallahi altala khafem feng ko nga tuje ko ngan so ba ko la ni haki baroti billahi wallahi ante dialila godi tigole jana bara sembo bala fero bayen ko be babulu musko to la nyaka nyaka ninga sila jamme ko ho boji ala ko ala luo ken ngafenge e holo boji musko to ninga nata ani torota ahidala kasi alay ala e hanna bungala boy e jana en kenna ako ko alay hayin ken ko male bar ite tarambele jam ako atataranti jam ko bar ala bele jam c'est-à-dire ala son tamu nay hayinke adanta ulama amam fuci fo kela luyin altala la man saya ha be jensen munna parce que a tonyo goleke ite men baro mo tonyo goti iso bo tonyo gola harabe diari labi sinin danin sinin be shi lela ha guwaila altala ha guwaila iso bo tonyo gola iso botonyo gola fonin ke lar ke kendo ta alkana sidan tumo men na inte mo honanila tumo men na inte mo do yala tumo men na bi la droit altala ha droit men dima ha liberté dima ha dunya inda hala bunya ha fonyo kala do hana bulo biti no la kimi ni la kila fa en ko fani yala mo meke
o meke e sate inu parce que atelu mo dindin leti dindin men jenna sahala ni hajen hajo ba telephone nin kelula binya ba la phone nin keli be wala hada men di kamma binya ba la phone nin keli ala nya silanya be siarin mo ko dolu ti men siya hasiyati ala mun tarla kunna diya jongol kono ali tulla do ali kafu nyolu la phone nin kelula ali nya be men la jan e be takka wando mo tay bala e be barakan ali kana fo ko baranti bulla de ali kana fo fanan ko ime fusino ko hajo muta nyimbula ntelibe kumo dam tala lumen na jam mo holu ko le wolu ko ngay ndabula ka me fusino bar wolu ngoni mbite ni nga bilan na saha ngani ko mo la saha nganya to la saha nse ala tantu sa fa alhamdulillahi rabbil alamin ala mun kijabula ala mun demala bar mo go ibe fusito to momen na honnente yantite inte ngande jahuti inte hasidiyati inte fantobati billahi wallahi ila liberté hakifanti hakuma e comme iseno kuma la nyame bari be kuma la bi nyala kala na ko nin do tulunti la no e kana ke keti hadrogo drombula hakke drogo bula hakke kurto dum wote ke yati ke yamu da e kantigi yaleti hatto nyaaje hasongama hafaniyaje hiso bala nyinnamu ke yati e habara nin dimbati golo moti hira responsabilité ta e hadu musu koto e hadu ila dimbayal koto responsabilité ta e hila responsabilité ta na alifalu e manke mogoti meni hila dimbayal la balu kharamola e kata mo kende balleti jahanga alfa kata alfa kende balleti e hibanyim be male ala ko parce que tu vas même maka force de vouloir tout gagner qu'on risque de tout perdre. À force de vouloir tout gagner, on risque de tout perdre. Moho menko, kwa tele be fenge be tala, a tele mu fenge be tigoti. Ni mi keku, wole sena la bambulukulu nyama. Parce que limania bali abo nyale ni ha fenge jase kiye. Koni mbanda sa ko al tala fen tabulu asemendi itema. Fonikel. Sanu tambi talentel tatal kenalto ndeme jokuma lalie hada bo mota dabandinga ha mota hambulo la tongoto ha kalu mota ha saba senoke ha kenalla ha kantaru luke malo membe senela tigo membe senela wallahi billahi hataha ha gaso lutege folo adam ta gasite goma ni haje ninga ja hanga ya jebi ninga fo ninke li jebi ninga jebi me nyo manyame aseta handaleti wala ken sa fateli ali comportani hala ma mo honan ali kana mo honani ali kana nan reke nanironte mislimo la barati nanironte horo la barati naniro se hijabo le boy kan surtout ni da sita mo ko mo e fana mbata ki la bulay ko mo nta ham na bunya ngamba ba bunya wala ha har men ngan nan mental sagito al tala nkayen atala halon men ga kankela mente men margeren se toro men konte miake mo hol men dayin je jambala kala jang kombe wandi ki bale na la kombe mo hol nanela non se to nyafo memo alhaji goti ngamel lon ko to nyale insho fo ko men je mem fola ten sumu nya si fa in jam hari handa karantulo so kuma jahanga ya mbata kena sene ko lu fali folo to no harmonie membe na satel kono na bungul kono comme nga fali nyame malgré moholu ben kono la men la moho yali man kamali men la idée tordi do bi kongolto wolu be le sate be la kabrin kunu me kunu jahangol hol le beje i ha fahamu i ha ini ha kulula ke nta musa fa bata kena sene nde men fola liam kena ninga kena teke ke badu bije do bije din shi amanti bulu
do bi je din siyama le bi bulu do bi talibi siyama le bi bulu do bi je talibin ti bulu mais ala ko be hakke égalité do kana to koma c'est kana sene ninta hakke na sene be halon kontela jama man siyanko nse kile ki ngo kile mo munti sa te kamar gana wolo men bi sa te nyato ngayala ana dimsun dingolo men ba nyato ngayala iso wole ke kombata albula kombata kile kalima mbata alkili na kena ma false na kile kenni kilo bebe barakan mais isa ben lundo ma jimo ou bien dimasi wolo hokun satara isita dole la kenato bar fondin kellemu même bebe fari ni la ni be tala kena mento mo bisa bale mo hanne sa te kamar ne fempen na bije do metu ko yende tram mo jahanga yati non foloto no isi daba kala ningata beni la daba seta ko betala ahmad cheikh sirim bambala kenal to bi ko le jana kileki ahmad cheikh sirim bambala kena bunyata nyawo nyang nin tahataje nin ngada muta urala siama se ka urala le la hansaro kola bar la hansar kola kana kata nyawo nyang nari hilo ala dan ni ba fala ko fitro betashi ibata be sene dolu ba sene la dolu ba la mahan na nyhon ko taxare dolu ba sene la dolu ba la mahala ila kena seba jama bi bulu jamanti bulu iteme jamanta nyalon parce que jama be men bulu anin din siyama be men bulu be si fam bula ite sago tole khayiti la ko be kilin jantelle tamu nyonti wo solidarité le taram ben na sa telu kono contrairement bi na hakili mal be kiring do be janna do hajunte do la parce que ko godo beta soto godo ni menga bungolo ni menga mobilisant o jana liberté le soto be sala fa sawle kam wo ni sene wahato sita janni sene obe banna fondin keli se kena men sene kena mo honti je messi si men na kena to kena tale moti ni bungo fana bungo bije ni wahato do sita bungo men di bata ke baya woto mo ti bungo lebe keri isa ko lay mamad la bungo le bata fenge sa tra ti lu bata tege wo nermo me jota hati nerma bi ni ko ti nermo bi malo men se ti nerma no jambe ha do nte yin fola khafo parce que mbata tambi wo wahato lu to ti nerma te keri mbe ha do foni memba kala symbole ti ha do mais solidarité men be keri wotu mon jole dolu nyase fala lien khafo nyohon nano ni nyohon do ya ni nyohon fa nano ni nyohon baba nano ni nyohon bimba nano te di mam megen wola man wolo et c'est ici la tien nerama nimbungo be nimbungo be watu la lumen bungo be watu la lumen na bung ana watu tani men parce que fo hatido be bakan hakolo be bakan ti bungo be na men wotu mo kasoron le be kirin malo nin ko janjan ko kasoron men sa afo nyen ko kasoron moment do ha sa fe ko kasoron moment wo bungo lu isa je bese na narin fonnin ke sa te fonnin ke bese na olungo dole sai le se bun koto yin tie be bakan ha kolo la jigi ko ha kolo situ bun kolo situ ke bun do yin butun kolo kuto le je situ la ten kolo wo fana bolu be beta tege hana kolo situ ha beto ben ha kolo la kan ha bun jimbo lu siti ha bun tiba ha bun tiba wolu mo me bunti go si la bungo kono jama la hoke jama di ala joti jama de joti solidarité le joti jahanga ya le joti sans arrière pensée ni na manque do mo le tibe men to ben inte mo sara la gori kunti ni mo tem ni mbese kele naturellement automatique ni ne be kiri ni kulliye be jam mem kila se bula bema beni dinsena ala ko kulliye be kala nyame wala hake ni koko jahango akarambalo tije peut-être ça c'est mal compris dole ma fahamu parce que hakulo karang kha fasari
anin kulo hakara nyala hakilo hatwaku kanga dole mo fanandi tellement que so bebe kirin no nin futu la sito sita be ni dinni senanara ala ko futu hasiti nyala manyo dandangalu abe nin soli sita o senanara wo fanan ko lise ki nyala kuwo ku nim mo ya ko lomu fo nin ke senanara na hana tarato wala hake ntu tanarli nyohon na jiwo nya ibe jondo ho yala no woto ali be tarka nyohon na koto bi e halon konte ko Mustafa sawane e hallo ko sawane ko nangule monti e hanna famille long e hanna bun kono long e hanna habilo long nje ko mom fola jango parce que ko mandi te nga kan kumala nyame parce que itila hakante dirige lan ta hakan kumala nyame itila shakito itila hakante guide lan ta hakan kumala nyame parce que nte man kumay ko me aloho bi tele ya nga kuma nyame ha do ya be tilina ya mo holu kilin kama ya nani ya ko molu nani fartola fanto baya la tentu parce que ko me bato ko se bolo ko beto mo ko se sabar le dro woto wala hake mbal tara la sabarula barnin kon mbal tara la sabaru ma fa la to nya tuje de to nya fo hawo tuje wonte de alna wala hadal tinye ko menu na seken na satelula ya hangolo mun dintela ha alfal traw ibo kombalu ki kanne ku na be sateli kono na me sate arranger me sate mo lu arranger ke balu tartale kerin fodin ke lu tartalo kerin kabrin kunu ho combatile mais il a combattu ise mo lu fanan taralo linya men fanan na intérêt boto men bo fanan défendre la dunia betende kabrin kunu antel mandali na jani non tel sate la jamme en ke jam fani alamu kuwo kuna manyi aketa sate wo sate ti asefole ka manyi fo nya kuta mambala oto mbejan se karamo holu tantu se fondin kelu salu tra alu bulo du ñohom bulo khaton nyala fasa nin ko haton nyala fasa ma fo haton nyala fasa mo kontro ma fo haton nyala fasa bun kono kontro kumo nti se kumale min na kumo fola ni hi fanjato satra kumo ke nyala mota ni te bara nyala moti kata nin ntele ma foku na lon ko ma foku le e hankili hafoje manja men foku wallahi billahi tallahi fanto bayante nsa analyse nsa la sa ni ma foku le nsa nan sa tobe iyo nsa na ngaji tobe bari alkana tonya fotu je parce que Muhammad sallallahu alaihi wasallam parce que ni hanna hanamadin yalla sahabi foloto alifalu e katali mani antungol leti e me la balu de din nay ma de mamarina e fangale se du la kulu ko to law e so nyama ne godila anen contraire man terbi ni ngodo bi bulubi e se ke ba ke din ngati se tulunga to e ko ma hadi yen nyamenna ke balu bi ibi dindo la fi se ala doti godu kola ebi mamarin do la fi serial mamarin doti ebi ça fait wo événement si fa wo haben godu ko ma mo hojal tata bi men nga godi balu soto men hayla eta silutu oto jammu passa silete han wahatilem
nin dunia mai baito ite shi ban dunia to ni mi ko dun dunia la dunia shi ko du la woto alu to tonya ko mo nin tonya hadi yenne alin ngam bulu du nyohom bulu tonya kan alin nyohon na fasa tonya kan nal hannim men nyohon na lumen kon tela hato nyohoke lonna la hamen fo koni bari ngani mo be nyohon na ki hato nya fayen koni hato nyiki kona hato nyogo ke ki ha faye mfana be pilasi wolela ite fana be pilasi wolela mbari ngebe be pilasi wolela ni hata silen awa ni mata satra womu ifanga talti me satra ntelu ite anunte alimbe handa devoir ke nakumo ngada muta mbala banna memma ate tonyogo alingan sobo tonyogo la sana londa le kilijang e xana tonyogo nya si fanden tel jana na da harisi meke ni lonna lu sen na jang ala ko ngana sumu i xana tonyogo fonye parce que tonyogo yimu ella baleti tonyogo ni kata tonye gilati a se wali dinga ma se wali mama ringa ma tonyogo mani domo mbemen domo la ngakata nga bara nga halalo nyini nga kata nga example tin dingelu nya koto nte ni mbota ntata nte million soto nte mais ndingel sa fu mo nke ko mbaba tata bara ni na taje ko papa il est parti au boulot il travaille il est parti au travail. Ça c'est une fierté pour moi, je suis très fier de ça. Je suis très content de ça. Adonte milliard di kan mante million di kan mante million soto kan te milliard soto kan. Mbe balu kan au jour des jours. Mais womo fierté leti te. Bari hana ke ba mai nga ka min to adinga fanga jati halon ka baba janta bandiya dula ko kala bantiya dula. Khay dinga fanga hasobiya fanga to hafo ko baba je menna ko barake ndente ali ngamburgo mari. Ko masilan di ba ko matinya fanga se damu tanonne ko matinya ase damu tanonne ustad Hamad Mbetame halal ko halo ni ho fo jam be dolien ko hagodo nyini ndoro ha soto don asoto nyawo nyama mbe kuma kan jana to nyogo men fo jan sai hambi to nyogo le manni woto mbar nga kema na musmalu la paix et la réconciliation au Bédian depuis Sandial sur Sandi Wor fo Sandi Wor wala wahato lu sangarta de o ba mais alhamdulillah bibe nyamin se manso la fondin sira ya tanto man sha dama mbetaka parce que ni be takan ene mo so bel be nyonto ini lonnal be nyonto e be kawando men fokan asi de mal beteke wala hakan kombal alu lonnalu ali lame ite membe si karase si ko boy sondo mela ite membe silani asi ikana fa silanga to ikana fa khatare be silani mogolu la nya altala la silanga wonti sondo meto ikana so khafa mogolu la silanga wole bite sondo meto altala ta sogon non tije ala mun kisla tanya sifawo oto mbew mo dan na jam be duwala mislimo be atel men be janan sivi han wahto yinto ala mun nal sima yala ala mun nal jato kende ala ala mun matilina xanna lo silo kan silo memo siratal mustaqim basiloti si dunya so tanya dim mafo alkiyamola ma hokurungulu ala mu ila so bolanna alkanatu dabaru hammano ma hokurungulu ala mu mayela mala hima tilin hila lo silo kan silo memo siratal mustaqim basiloti
alkanatu ila dabaru hammano almetil niki alhawuli alhametil niki yandi alni annabiyan almetil niki nga ñohon conseiller barula ndinga meni bijang wolu ngon ndinga dolu kumata bi se mun ke dolu bata entreprise le ka ni benar ne jang ni benar sumonna entreprise da kayin dolu bi je hala ka nyame beti do holu tay do holu be barla nin do hodo kumata wolu ndena ha inviter le mbemba holu fo na benar sumonna ata entreprise ka ado hodo be barla bulu abe men conseiller di la ala ko dolu fanan entreprise la ba hi do hodo fanan bulaje e do holu fanan se ke sabuti wolu fanan se progrès ke fanan se mo kutal fanan formé e se mo kutal bulaji fonnin ke menu métier ti bulu jahanga dingel to ani men beta karadna inte sila kende kan ila objectif molte ala ko horu repc men beta je beta men mutahi kan koto ala ko hila yele yinna mo honde mat bi ndana men fo jan sai tibaro wolun tato bi ndana malo wolun tato bi kile ke wolun tato sene ke wolun tato mais bien so transformer la hake kuti ha ben na wato yimma khambia hake solidarité ti kume nin se nyohon de mala woto mo ni da fitanala je khana sumu kudo kamme mu jahanga ya ta telephone nin kal nya benna jan tel karin tel din doronye jam mo atelu talati tel talemo alimbe talemo jante man siya mo ofisiti to ma don tel ha bouton digi ha jang to ben ha créer wo mo bouton leti ku sabu se trala wala dromo mais man siya mo ti jang foni men nata ki bati nyala mais so mo naniro fanan alkana songala yandi ala ne annabiya ala alfan kumandi yawma mo nata na ha safere ken na jang al sajel ko nteni men ngam fengen sa remercier len sa va nan ko merci beaucoup parce que ngalo na ala nyabala atabe jang wo jang ar to fani ya babulu ha fan to la kol se to fani ya la kale bi yino hon to ko ma woto isi no honde ahi no hon fana nteni mi lon nyame mi je nyame ihi no hon ala fana monya ala ihi no hon ala fana monya e ha konti la ka emi to la emi photo la ka parce que ntele mi jono alon din tembulu mi jono ntele mo jonni fingalati barna mi roto chatra solution do fana mi bulu e bati no alta la fana ma o kem fana nyantila nyinam wala hake limane ala mo ko dolto ni limane ata ko do bi je mi ake nte be préférer linjang nga kuma jang na identité xalo ibe na men fola ma nga fo bari khoro yale muinti kana ikana son kudo ma ni ya wo ke dron ifata bo khoro ya kono ifanga bati ifan kuma ndiya khoro yala donc iha ke men ni muso la ko fo ako muso yen ko fa ni muso la hakafo muso abarta muso hajo beta bulala butunga na ta santa seke abe ko men kala muso yen ka ba kala yen bari halalu la men manyin ka muso la ko fo muso hason goma muso ko kawa ndi mo hol ma men si no mo holuma bari be nyina ren ko altala nya bila muso yin ke butun muso fanan sonta muso ha afanto asagoto ane muso si ta han laranga to muso kain ka hadata atata hadali be balam balam abe kenya na bayan ka haju beta jara ahada be balam balam ahada balam anatanya me muso kain ko da ki hada be balan ne ako iyo akain kiyo ki manda be balan de ako muso ko da be balan tale ki manda be balan akain ko ala da balan ko ala fanan kananje altala kananje muso hayem fo ke nyame ke limania dun ta son de men la direct a haje a hatara wo dan tabulu la se da balan mem balan ala ko altala kanani muso nyinje alimani ata ako muso yen ko muso hawuli muso khata ahmed di muso ma adinya tama namo mislimo te nyine mo limani ati oto ni ngaje mo hol beta fo konti la ka
ke nyana limani ya men soto telema wo soto parce que ntelnyanti la bari bata ina inna fana ko ala tala fana nyanti la kaltala fana nyanti la woto be dan na janne bin tel be larina malgré mbe ku meneke kam be altara junubu to kul to nga meneke ani be meneke kan fo altala se di nyama parce que fu intenti fo mo hondim fim fo jondim sandanto yi fo ni ke siama ne tata woto alingan hakiltu bari khani limani ala taha e kana som mo hi ke mo hondingeti e kana som mo ha fo ka man ku jito e fana nga fo ko to nyaale moti e khasilan mo ha konya e kana son e jutla mo holula e kana mo holi ke mo hondingeti nga men bela ko fo jan sai rasulullah nala mo holu akata nyame ito betaje ni khasila kendo muta altala ni sila kendo muta la lebato amanti babula saha man fata finna saha yante ni nata bilal la kula bilal fata fingale mo ane alla kila temo no intedula kilin no bari bilal keta fata fingati bilal to bulata tonya ko akata limani an tungoti ay hake jongoti bare khoro le mu misilimo le mu hakanga le mu tonya la fa sala le mu rasulullah fandi num menti ulu kunna guata anin men nan manke kulor kilinti inte sate kilinti bari ito kafuta misilime ya ma innamal mu'minina ikhwa akata misilimo ti jamen asonta misilime ya na sariyama ina tate kunna diata kha alla kila la suta senamo sallallahu alayhi wa sallam ako ka habila sin kan mele arjanna woto nsame ma ko do fananna ko benta nafilu lama ala nafilu ka hanyinin ka ala alla kila hanyinin ka ako ka se ala salji muta wo salji muta ase arkam fula sali wolle mo mo ha kan ku sifa o kala exemple leti ha fon na kata kar sati mbaba kata kar sati na sati kata sati kar sati sati joman nga makasi ha koroma sati kafiro bumbale manjolo no kafiro bumbale ntelaren dugo ko non mena ha alla kila kele walidu buni mughiralu ولمن كاتو غولغان لتي يا رسول الله كله كوتو نيا كو فا بابلو وتا تليفون نينكيلو وليدو بول مغيرا من جنتي على حق خيرا شيمان كلاي بار فان تو بايا انيم باسكي كو الله كيلا نين وول مان كان كي كومن نك فون نينكي من يكا واندول بولا بيبي كوما لا بيبي تو نيالو فا مخوليه مخول بول جيري ني كي كومن ني وو مان كان hakay de lale dindin korto ba fren ko dindin korto kawandi bola mal ali wotuje mal woje men kawandi bola e ba ibi sabotale ak iti fangale sabotela wala kawando e ba kan suwa ninti lo ado be muna fang fanan kering hoto walidu bunu khira inu keta wole mo holuti meno hatto nyaaje hiban to nyama mo hobe to nyaala mele billahi wallahi ko nyaame do non ta barga hala guli yalonne ibe to nyaaje la to nyaabe fola ite fanan jati salonne ko to nyaalbu bar katogole ala sa kani limani abalia ihi bangama parce que i halon jati ko jana to nyala muta wala ho kunna gwa amanson bi amanson sini parce que itel mu lasiloti parce que alla kila nu wo mankan atel ne nu wo hakan parce que abe bien normalement il est bien placé moho la kalikilini altala la kalikilin te kilinti ala ko komen ite ko wonte ini mbaro jana muta me die le dunia ja me die le alkiyama essaye kilimo ijana perdre le fanga e manke lo fanga damuta oto
foni kelu alal tudol bo saboter kumola saboter ni wala mun sa tarantele te kuma la liyan jantan ko imalla men majan wonte kiri bar est ce que wala munti afo mo homa ki betenne est ce que wo se komo wala bali kala woti est ce que wala bali kala woti woto bal tral menna al beha ni ala partager hatta hayata khalla wala hayta mo ko tan fanan sala sa fo nin kelu al kafu nyoko dul fanan sala sa asedi en iye al kana silang wala khadal fanan ha fo ko nin nga partager sa yibe na ala fala ko ayo musafa la fanan ikana oke ni ho ke al tala nya bi la ikana silang partager ke ni mengi ni ka ki ba partager la munna I hakusa ne fande fandila afa nga to nyale jije nga membije adiyata nyenne ikana tu mogol hafo yi hakam men partage la ni man kam men partage la i hakam men nasagala ni man kam men nasagala nte to nya be jam wojan sen shodu ne jenen si taxa men no hum fanan sala me donc wala mo ha fali en kon na symbole le mum be den tade jahanga en na alfa lo ha effort bale ke inde ha taraf bale boyla ya kusia mana gere madun ke into oto nkana som mogol hay bafu yembulu nkana som mogol hay ke balon ta atla coup de tête la janna ni janna ha no ngaita mogol la ko jahanga ya mu bunyalati jahanga ya mu khoromolati jahango kata dino la fasala ni dinan tungulati mbaba li man sunyar ke man kharamu domo man ke jeni ke la luti nin kurunya ben na ko to mogol jo découvrir kan sayen oto hafalen ko salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alimbe wahati kuta insha Allah ni wahato tigo sonta ala musima ya bani jata kende ya ni laban kunyuma la tekela alum bela denama alamon kisila insilan koluma alamon kisila insilan koluma alamon natolu timala mbe dinga meni soto kanjang alamuy kala muslimati hike muslimi ya de malati alamuy kala muslimati alamuy kala muslimi ya de malati hike muslimi ala siyarangati ndin akema amusuma alkani ke kafiriti alkani ke kafiri de malati alkani ke kafir la siyaranti ala kila sallallahu alayhi wa sallam men nato tartala kon am musulu tanga jidi jido ni fanan kono e hake muslimoti e hake muslimi ade maranti hake muslimi ala siya ala jidi woto o duwa o ala mo jabilante na telu bema al silo al sallo nyal toben al hake keti ke men se kurto dorondu wonte de ke men se ke drogo bula wonte de i hake keti i assume i la devoir ke mo be jang haw wati le lundo i safale ka tata je men bi la kul fala ni dunia beta mayle ma sankeme ni be lu wolu wati sogoni miniti dole be takam woto ni men tahata ku kila na ha no masatra ala kiti tawlela bare ala ha fem ke mo hola idalun kangal moti salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ala baraka al merci beaucoup